Sif, gefjun, Ester, tyllidagar, merkisdagar, veturkonungur og snædrottningin. Athugasemd, þegar ég var lítil var orðið að nafni Jesús beygt samkvæmt grísku, nefnifall Jesús, þolfall Jesúm, ávarpsfall Jesú, eignafall Jesú, þágufall Jesú. Af Jeshua eða Jehósúa, Jesúa, sem hebreska. Grísku Jesús, íkþus á grísku fiskur, latínu Jesús, var mér sagt. Hér 7. kálfaskaða krakka óðsmáleina fornu. Við Íslendingar höfum alltaf verið vissir að alltaf komi vor. Þess vegna lifum við enn. Danski kongurinn ætlaði að flytja okkur á Jótland svo við dæjum ekki úr kulda og hungri. En við sögðum bara, nei takk, hér best að vera. Og héldum áfram að lifa í vorinu okkar. Sif, gefjun, Ester, tyllidaga, merkisdaga, veturkonungur og snædrottningin. Ester, germönsk vorgyðja, eostre, þýðir ef til vill stjarna á forn persnesku. Hennar vorhátíðin, ensku Íster. Hún oft ímynduð sem 13 ára telpa. Páskar Pesak, páskalamb og vísar til slátrunarhátíðar suður í Eyðimörk. Móðir Jesú, Miriam, María, mennsk í fabúlu Rómaveldisins, gerður Freyr. Guð sólin pappinn, alltaf sólguð í ævaforndri náttúruhátíðadýrkun, lifa enn. Við sjáum Jesúm stíga niður til heljar, nísta, niður stíga og rísa upp sem öll sólguð. Rómarveldi reknar út frá fyrsta nýja tungli eftir vetrasólkvörð og hefur ákveðna vikudaga. Heiðnari náttúruhátíð gæti vorhátíðin ekki verið þrátt fyrir ýmsar nafna og sögubreitingar, enda keisarinn búinn að eigna sér Jesú. Nú ber að gjalda keisarinum það sem Guðs Svo þjáningaviðbætur, svo mannkynssaga. Drápu Pál postul og fölsuð svo Pálsbréf. Fastan karnevale, sem þýðir bless kjöt, eftir bollu, sprengi, öskudaga, ævaforndi detox vorhreinsun. Segir Don Brennan, írski ajurvedalæknirinn góði, mjög gott fyrir heilsuna. Í Suður Ameríku kjötkveðju fjörið á haustin vitlaus tími en fattast ekki. Vorhátíðin þessi heitir tjaisk á gelísku, tjaiske. Eggið sem tengt henni. Hvað í egginu? Nýtt líf. Miriam, frjó, vorgyðja, móðir Jesú, en hann fæðing ljóssins svo vetrarsólkvörf 9 mánuðum síðar. Vorgyðja alltaf hrein og óspjölluð, Ester. Dag fyrir að lengja á ný jól, boðar vorkomu, hefur alltaf heita jól hjá okkur. Ellisif, Elisabeth, ófrjó, haust og 9 mánuðum síðar, móðir þess punkts sem fæðist sumarsólstöður. Daginn fyrir að stytta, boðar haust, síðar kallað Jónsmessa. Greinilega eldra en Rómarveldið. Einnig ævaforn náttúruhátíðadýrkun. Sif hinn gullinhærða, þroskað aks sem haustgolan leikur í, uppskerugyðja og þar með haustgyðja. En á vorin þyrja allar góðar vættir yfir akurlendil til að blíðka náttúruna, gefinni þrótt og gróanda sem henni svo eiginlegir. Regnið mun koma á réttum tíman þegar menn nýsa niður og ausa upp samræmi ginnungagaps í mannlífið. Það heitir að nema upp fimbulrúnir og stinna stafi og með þeim stjórna menn gjöfulli náttúrunni vel og réttilega. Jólnir óðinn jól sem þyrjar yfir himinn, rekur brott vættir myrkus og kulda. Börnin láta út hafra og hei handa hreindýrunum hans, nú eða sleipni hans, því jólagjöfin að gefa. Norrænu börnin gefa til þess að hjálpa til við að reka brott kulda og myrkur. Hjálpa náttúrunni fóðra góðar vættir og vorið kemur brátt. Árstíðirnar okkar 4 og höfuðátturnar 4. Þetta kannski gullhringur á krossgötum, grótta söngs. Kannski sama á krossin í hringnum, fornt tákn, enn notað af mörgum. Einhvers staðar voru lönd fyrir löngu síðan. Fyrir löngu voru menningarheimar, á margan hátt fullkomnari en vísindi nútímans. Og nýting náttúrugæða betri en græðgi manna myrkra alda.
En til eru margar sögur ósvinnumannana, slæma urði, sem sökti löndum þeirra, mannana skuld að koma til þeirra. Hér við norðurheimskautsbaug, Arktíkbaug, hefur lífað ævafort menning sem við höfum ekki skilið til hlítar á myrkum öldum. Arktos björn á grísku, vísar í stjörnumerki stórabjörn, stóru byrnu. Antarktík hins vegar á suðurhveli jarðar, þar sem okkar pólstjarnan sést ekki. Anti á móti, andstætt, en ekki veit ég hvaða stjörnumerki þar suður frá mest. En þangað yfir miðbaug og suður fyrir hann var flutt í heilu lagi menning og siðir norðurhvels búa sem hluti af heimsveldi landvinningarstefnu, svo samt kósveittur á eiginlegu Jónsmessunni þar, að tróðast niður strompa, bartré sígrænur skreitt í stofu þótt nóg sé á laufgóðum trjám fyrir utan gluggan. Hásumar, dag fyrir að stytta. Samt Nikulás biskup af Mýra í Tyrklandi. Og Ester með eggin og héran á haustin. Skilningurinn þoldi ekki flutningin, en öll sólguð fæðast vetrarsólkvörf. Skilningurinn gufað upp eftir var fyrst bókstafstrú, ekki í tengslum við skilning á merkingu og inntaki. Kjötkveðja til dæmis í Suður-Ameríku vor detox haust hjá þeim. Veturkonungur má vera hjá mörgæsunum þegar sumar hjá okkur. Hefur samkvæmt vinnusamningum 26 vikna sumarfrí, en Ísalandið okkar honum svo kært að hann á það til að mæta hjá okkur ásamt snædrottningunni, kannski á sumrin eða hvena sem á fjallatoppum og þegar gróðurnálin að gæjast upp úr sverði af vorlagi. Hæ, jibbi, komin 17. júní, svalir Íslendingar, svásuður og vindsvalur sko mínir menn og kuldabóli minn fínn strákur. Eins og þið hljótið að sjá á þessari fornu ristu án þess ég taki það fram, drepur Sigurður, Georg, jörð, gein að vinna, landverkamaður bóndi, drekan. Sig, orusta, urður, vörður, verndaður. Kannski drekinn kuldabóli, karlinn vorið. Georg og Sigurður Fáfnisbani góðu karlarnir, en drekinn Fáfnir vondikarlinn. Kannski útgáfa af jólinni og kuldavættunum. Návíi. Sumarsögur finnast, eða sama sagan finnst, víða veröldi í ýmiss konar búningi, einnig sem barnasögur. Og víst að ginnungagabi í fornum siðum sem lifað hafi ótal aldir og árþúsund. Menning og siðir þjóðar þróast með henni og siður einnig, í samræmi við náttúrulögmálin á þeim stað, þeirrar þjóðar eigin stað. Menn þurfa að skilja þann merkilega djúpa sið sem hefur þróast og þróast áfram með þeirra þjóð á hennar stað. Satrú höður, bal baldur, nóttagur höðubaldur, hrops sigtóftir, vindheimar himinn, Himalaya. Lögmál náttúrunnar móta þann sið sem hver þjóð á. Á hennar forsendum, á hennar stað, það hennar menning. Með því að virða sinn sið og skiljan, fá menn meðbyr náttúrulögmálna heima hjá sér í sínu landi. Við fluttum okkar forfeðra sið, vorn sið, með okkur til Íslands. Hann áfram okkar siður og þróast áfram samkvæmt náttúrulögmálunum hér hjá okkur. Fátítt í sögunni að þjóð sé frumbyggjar eins og við, að því að talið rétt vera. Það setjist að á stað hvar ekki önnur þjóð fyrir. Það mjög gaman fyrir okkur. En á Vestfjörðum finnast merki ævaforna skóga frá því fyrir ísöld. Ef við glötum skilningi á okkar upprunalega sið, glötum við menningu, menningararfi og menningarverðmætum okkar. Nauðsyn að vita hver hún þessi grundvallar menning þjóðarinnar. Menn þurfa að skýra hugtök sem þeir nota, ekki satt, og vera læsir á inntak hugmyndana sem þeir færa fram. Mistilteinn, of ungur til að sverja, hangir á tré, aðkomujurt, sníkill, lifir á trénu. Því þótt hann geti verið fallegur á sínum forsendum og skreitið tréð, það tréð sem hefur ræturnar, ekki sá sem reyndist skeinuhættur. Og með rótunum síkst upp næringin, úr brunnunum sem mangi veit hvar eru. Hvernig svo sem menning annara manna kann að vera, á það afbrigði aðeins heima hjá þeim, á þeirra stað, ekki hér. En sannleikurinn einn.
Hinnir vitru kalla hann mörgum nöfnum. Uppljómaðu menn eins og til dæmis Jesús tala sannleikan. Kerfi koma og fara en sannleikurinn eilífðin. Aðflutt menning og kerfi sem þvinga þeir inn. Troðið var inn á okkur, guðveldiskerfi Rómarveldisins, annað, allt annað, en sú okkar menning og okkar síður sem við fluttum með okkur við landnám. Athugið gaumgæfilega munin á guðspeki og guðveldi, gnostik og líðstjórnuna tæki. Eitt að eiga áfram sinn sið, sem þróast hefur í samræmi við náttúrulögmálinu okkar stað. Annað að reyna að bóla honum burt og setja aðflutt í staðinn, og við höfum val. Þjóð sem lifir sinn eigin sið lifir svadaarma. Þróast andlega á sínum forsendum, á djúpan skilning forfeðra sinna og vísindi. Þjóð sem lifir aðflutta annara manna trú eða aðflutt guðveldi og kerfi lifir paradigma. Það ógott þróun hennar. Svadaherma þjóðar vænlegt til framþróunar því það í samræmi við náttúrulögmálin og þeirrar þjóðar stað. Óðsmál táknmál, launsögn, dýpt, orðsifjar, skilning, fegurð, fornasiðar, menningararfsins okkar, sem í samræmi við náttúrulögmálin hjá okkar þjóð á okkar stað. Allt of margir Íslendingar skilja ekki, gera kjánaleg leikrit og bækur yfirborðið, sem eina sem þeir sjá. Skilja ekki launsögn og táknmál, ólæsir á það. Enginn kenndi þeim að skilja. Það viðtekið að gera klúrt grín að yfirborði menningar okkar. Hverju að kenna? Við að traðka á andlegum verðmætum okkar? Jafnvel þjóðleikhús Íslendinga stóð í, skattborgara sett í, svona porn og fáfræði. Í gamni og til fróðleiks, sumar sólhvörf, haustjafndagur, jól, vorjafndagur. Vetrasólhvörf, 22. eða 21. eða 20. des hinn ævafornu jól, fæðing ljósins, mörg þúsund ára gömul hátíð. Sumar sólstöður, 22., 21. eða 20. júní, einnig ævaforn hátíð. Rómverska heimsveldi notar þessa fornu náttúrudýrkun í landvinningaskyni. Undir öðrum nöfnum og það þess herveldi síðari tíma tilbúningur. Hér komnir dánar og fæðingadagar sólguða í gegnum árþúsundin, dagur nótt, sumar vetur og enn stærri ferli. Mundilfari, mandala, mundulhalli jarðar, googlið Earth Axis eða Earth's Axis, 26.000 ára fara hringinn sinn, jörðin okkar mjög gömul. Biskupinn þarf ekkert að biðja fyrir að dag lengi eftir jól, sætta honum samt að leika jólni og hjálpa náttúrunni, en það hann á góðu kaupi við svona aðstoð við ferlin með bænum. Jól á gelísku nolleg. Svo mapon, jafndagur á hausti, ostara, jafndagur á vori, ostara austamvindurinn. Líka, sumarsólstöður eða sólhvörf. Júl, vetrasólhvörf, vetrasólstöður, geola eða geol. Við þekkjum Kóri, Persefóni, Demeter og Hades frá Grikkjum. Sumir telja að búken hafi breyst í köttin hjá okkur. Svona stráfígúrur útbreiddar. Steingeit, stjörnumerki, glitnir. Geithafurinn ef til vill steingeit, Capricornus, Makara, 10. Glitnir, forseta. En Freys, leppalúða, gullimbusti og auðumblei álfheimum. Annað stjörnumerki og Grýla ef til vill Gerður Geimisdóttir. Geitin með horn, frjósemi tákn, sem ekki voru sett á köttin heldur á Grýlu, sem tilheyrir jólunum okkar. Og hornin voru sett á djöfulinn, en hann ekki til í fornasið. Það fyrirbæri djöfsi barst hingað og mörgum þótti hann hafa góða fýringu og hita. Ferli stór og smá, dagur nótt, sumar vetur og Kali-júga, Satt-júga, hlutar úr Fjórjúgu, rosa stór ferli og svo Ragnarök og heima rís á ný. Freyja sér þann alheimasköpunar málaflokk, fólkangur, 9. stjörnumerki. Við fórnum huga og einstaklingsvitund í gapið, nýsta, stígum niður og föllum aftur þaðan út í hugsanir. Dvidja, tvíbúarinn, tærari maður. Hermóður,
Hermóður eða hermóður, harmilostin saman við hermdarverk, skreppi til heljar að endurheimta ljósið, sóluna, sólguðið handa okkur. Ótal hetjur og goði, ótal fabúlum stíga niður til heljar og rísa þaðan upp aftur. Listamaðurinn að gera mátt drynjandi Hermóðs mikinn hér, svo hann nú eftir vill óþarflega brynjaður, einbeittur og vopnaður, því helja verður eigi með vopnum eða hótunum unnin. Hún hluti af ferli, og í ferlum lifum við jú alltaf. Táknmálið ævafornt, fornt og fagurt, heimur sem við lifum og þróumst í. Sumt af því notað, misnotað, í guðveldum líka, en það í hernaðar þáu landvinninga tilgangi. Hér eru glaðheimar og ægir efst og svo nýsumst við niður upp á þessari mynd. Urður verðandi skuld það náttúrulögmál að svo sem við sáum munum við uppskera. Eitt nauðsynlegt, við skulum iðulega nýsast niður og lifa í flæði með náttúrunni, því þá sér hún vel okkur, sér allar okkar þarfir og óskir. Og við eigum tyllidaga og góðar vættir og gyðjur sem við skulum halda upp á. Mamma jörð húsar vel okkur börnin sín, hún gefur okkur dag og nótt og vetur og sumar. Við skulum aldrei níðast á náttúrun okkar. Hún gjöful, en við verðum að gefa henni næringu úr uppruna alls ginnungagapi, úr sviði allra náttúrulögmálana. Þá fórn, gjöf, þiggur hún með þökkum. Þannig vökum við allt líf. Það besta næringin handa okkur og handa henni. Það mjög hagnýtt að nýsa niður, nema upp fimbulrúnir og stinnastafi, læra nýju galdra góða og ljóðin. Þetta vita einherjar sem Valhöll lifa. Þeir fá allt frá náttúrunni. Þegar plantan að skopna, dettur snjöllum í huga vögva. Þegar þarf að moka, dettur snjöllum í huga nota skóflu. Þegar sækja þar vatni brunnin, dettur snjöllum í hug að ná í fötu og tó. Þegar við viljum nóa veraldagæðum, erum við svo snjöll að nýsa niður. Móðir náttúru verður kát, regla í náttúrunni nærist þannig. Við endurstillum þannig alheims reglu. Hér valkyrja, gjörningur, þjónandi óðni, vitund, með vissan gúni, hljóð, sem heyrnin heitlast af, laðast að. Þá fær hugurinn í hangi, kærkomi tækifæri til að koma heim í glaðheima. Að hnýsast niður sá gjörningur, huglæg tækni, aðeins tækni, að sóast í eigin vitund, sóa einstaklingsvitund, sóa hugsun í alheimsvitund. Nýsast niður, falla aftur þaðan, aftur og ausa upp fimbulrúnum í hverri dífu. Þær við hagnýtast í heimi hér, það skulum við vita. Forni siður hagnýtur siður, ginn helgur að dypt, hið fegursta sem við eigum. Röðull í reið ferli. Valkyrjan fæðist leið og maðurinn. Hún þjónar vitund óðni, sér til þess að við náum Valhöllu, sprellifandi heil og sæl, helst á þessari okkar ævi, því það tilgangur með því að víja sig tæran, þróast og verða einherji. Til þessa við að lifa, til þessa við að fæðast. Manntrén í fjöru hafa rætur í ægi, ginnungagapi. Þaðan kemur næringirinn í lífið á jörðu, ekki lengur örlugulaus. Askur, embla, þú, ég og allir hinir. Það getur verið svo þreytandi að róa alla ævi þegar maður veit ekki hvert maður að fara. Horfir á litlar öldur og stórar öldur, ber litlar öldur saman við stórar öldur, en veit ekki til hvers maður að róa. Sér ekkert nema öldur og yfirborð. Það nú ekki tilgangur lífsins. Einfalt að nota okkar háþróaða mannlega taugakerfi, slitni, til að skjótast í áskarð og bergja á viskumiði óðins. Verum samtínis guðunum í sama túni og lögmál náttúrunar. Rönn svo taug sem rekka dregur, tífa túna til. Ótrúlega gaman eiga áltarham, þyrja í gandrið yfir himinn vitundar. Ótrúlegt frelsi og rúmelsi að fá öndur á sinn ull til að rjúfa vítarhingu gjörða, sem við sjáum ekki að við erum í. Æskan og hesturinn skemmtileg hátíð.
Þá ríða vetur konungur og snædrottningin héruð í skrautklæðum. Öll börn taka þátt, hvort sem þau eiga hesta eða ekki, búningaháttíð. Við skulum búa til búningan okkar sjálf, ekki kaupa tilbúna útlenda innflutta ljóta búninga. Komið með í vetrarkomugleði í októberlok. Vetrarkomugleði okkar hátíð. Allir með. Árið 26 viku vetrar og 26 viku sumars. Fyrsti vetrardagur á laugadegi, lokadegi. Vetrarkomugleðin fagnaður beint á móti sumardeginu fyrsta á árinu. Sumardeginu fyrsta, sem alltaf á fimmtudegi, Þórsdegi, seint í apríl ár hvert. Okkar eina forna hátíðardegi sem ekki búið að breyta, stela í eitthvað annað. Við þurfum ekki að flytja neina hátíðisdaga inn. Komið meir en nóg af svoleiðis kaffæringum. Búið að valta yfir allt og margt fagurt í okkar menningu. Því sennilega flestir þessi nýju innfluttu af okkar fornu komnir. Búið að kokka þú upp á nýtt, afbaka, aðlaga þá okkur óviðkomandi menningu. Finnum þá frekar okkar fornu. Okkar gömlu góðu, það heita endurfundir og mikil hamingja. Tyllidagar hafa alltaf verið til og eftirvill þeir merktir á öndvegisúlur og heita því merkisdagar. Hér smá hluti úr stórum bláum kringlóttu jóladúk sem mamma saumaði. Krakkar á 64. gráðu til 67. gráðu norður, munið sumardagi fyrsta og vetrarkomugleði á haustin. Jafndagur, jólin og sumarsólstöður, mikil kæti. Baldur góði sem sólguð jól. Vitundarvísindi forfeður okkar, við eigum fagra forna tyllidaga.